Akkuma fiidiyoo tana bantetti balbala rizqii tasicufamte hunda rabbi siif haa banu. Balbala sicufamte hunda rabbi siif haa banu. Balbala khayriidha. Balbala rizqii, ta fayyaa, ta beekumsaa, balbala hunda rabbi siif haa banu. Akkuma amin jetteen kadhaante ta bara dheeraa kadhachaa jirtu, ta ilaarraa kadhachaa jirtu, teetii fi ta namni sii kadhachaa jiru hunda rabbi siif haa qeebalu. Akkuma amin jettetti rabbiin siif haa qeebalu. Akkuma sheer gootetti khayriin ati firraa quban qabne hunda rabbi sheer siif haa godhu. Bultii tee rabbi siif haa bareechu. Hiree tee rabbi siif haa bareechu. Xiqqeenya rabbi sirraa qabu addunyattis akhirattis rabbi sin xiqqeessin. Rabbiin sin xiqqeessin. Addunyatti illee akhiratti illee rabbi sin xiqqeessin. Amala bareedaan rabbi si haa gammachiisu. Imaanaan si haa gammachiisu. Sodaa isaatiin rabbi si haa gammachiisu. Jaalala isaatiin rabbi si haa gammachiisu. Nama diin kanatti dalagu rabbi si haa godhu. Walumaanuu rabbi nu haa godhu. Anaa fi sii bareedaan daawwachaa jirtu kanaas rabbi nu haa gammachiisu. Addunyaa tanarrattis rabbi wajjin nu haa gammachiisu. Nama gammachuun jiraatu rabbi nu haa godhu. Atis bakkuma galtutti, bakkuma jiraattutti rabbi si haa gammachiisu. Anis bakkumaan jirutti rabbi nu haa gammachiisu. Nama gammachuun jiraatu rabbi nu haa godhu. Gadda, hiraar, cinqii rabbi nurraa haa qabu. Boqonnaa sammuu rabbi nuuf haa kennu. Beekumsa sammuu rabbi nuuf haa kennu. Maraatuu rabbi nurraa haa qabu. Falfala rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu namaa rabbi nurraa haa qabu. Ta nafsiyyaa rabbi nurraa haa qabu. Ta shayxaanaa, ta jinniinsi rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu warra haasidummaa, warra hinaaffaa rabbi nurraa haa qabu. Warra hamtuu nu yaadullee rabbi nurraa haa dhorku. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala barnootatti jirtu san rabbi siif haa laaffisu. Barnoota san rabbi siif haa laaffisu. Nama barnoota san baratee fiinxa bahee rabbi si haa godhu. Barnoota barakaa qabu rabbi siif haa godhu. Ka diinagdee jirtu rabbi siif haa laaffisu. Balbala rizqii san rabbi siif haa banu. Rabbi siif haa banu. Eega sii bane rabbi sirraan cufin. Rizqii halaal eega rabbiin balbala rizqiidhaa sii bane rabbi sitti hin cufin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala du'a tasaallee rabbi nurraa qabu. Khaatimaa bareedduu rabbi nuuf haa kennu. Nama keenya kan du'eefillee nama muslimaa hundaahu jannata irraa firdoos keessatti isaan haa qananiisu. Wajjumaan achitti nama wajji gammadu rabbi nuuf haa godhu. Ilmaan illee rabbi nuuf haa qajeelchu. Ilmaan diin rabbi nuuf haa godhu. Nutillee nu haa qajeelchu. Ilmaan keenyallee ilmaan diin nuuf haa godhu. Akkasumatti gartee biyya teenyallee biyya nagayaa, biyya tokkummaa qabdu, ta jaalala qabdu, ta toohida qabdu. Rabbi nuuf haa godhu. Hamtuu rabbi nurraa haa qabu. آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.